chairman in i kikhop uh, i tawpna lam ah Pathian chawihoina la kisak lawkna a la nei ahileh chu, ka gen ngam pua. Tawpna lam la dingin pakhat ka vak têl nuam a. Number 270na hi, kikhop thugen zaw lam a Pathian chawihoina la i sak dingin ka vak têl nuam a, chairman khut in um intin, Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal hitiu. Peter lekhathot pakhatna, Peter lekhathot pakhatna bung 5, châng 7na a kipat in châng 9na chan in Pathian thu sim hitiu. Peter lekhathot pakhatna bung 5, châng 7na a kipat in, La lungkhamnau zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Pilvang tak in ching thei un, la mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl vêl hi. La suapiu khawvel ah umte zosia chung ah zia gual thoknate chu a tung hi ti hin, gingdet tak ah um in ama chu do un. Chanchinpha Johan bung 10na, châng 10, châng 9, châng 10, châng 8 a kipat in châng 10 chan sim, châng 8 a khan pan law law hitin. Johan, Chanchinpha Johan bung 10, châng 8na kipat in Pathian thu ngaitha sunzawm hitiu. Ka malam ah hungte zosia kha gucha leh suammang ahiu in, belamte'n le a thu a la ngai puau hi. Keima hi kotkhâk chu ka hi. Keima hung lût chu bit intin, lût in pawt intin, nêk ding le mu'n a. Gucha chu gu ding leh, that ding leh, suse ding lo ngal in a hung ngai pua'n. Kei ka hileh chu mi tam tak in hinna a nei ua, tam tak a nei theina ding ua hung ka hi. Thuthung lui lam ah Genesis mun khat vak sim be hitin. Thuthung lui lam mun ni simna lai dingin kisa hitin, i thugen panpitu dingin. Genesis bung 6na, bung 5 châng 29 sim hitin, bung 6 châng 13, 14 sim hitin, 18, 22 sim kit hitin. Genesis bung 5 châng 29. Zia ngei hi Lalpa'n lei chung ah hânsia law ziak ah i nasepnau leh khut ah i sep gimnau ah hin ei thamuan ta'n, ei thamuan ta'n a, ti'n a min dingin Nova a sak tai. Bung 6 châng 13, 14. Pathian in Nova kiang in, Taksa zosia subei ding ka hi tai. Amau haw ziakin lei chung hi kipawng bawlna'n a dim a, ziate ziak ah chun a lei siatna tiang hile suse khawm ding ka hi. Nang â dingin gopher thing in long kibawl inla, long ah chun pindan chuam chuam siam inla tin, a sung lam leh a pawlam chu thingnai la zut bit ding ahi. Châng 18na leh châng 22na sim kit dingin, Himaleh ka thuthung la chung ah hi det zaw ding ka hi. Long ah chun la chapate tawh, la zi tawh, la chapate zite chiat tawh nangma tawh la lût ding uh ahi. Châng 22na, Zia gual chun Nova in a bawl ta'n, Pathian in thu a piak gual in a bawl tai. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, la mi Israelte thasâng in la suak Mosi la ma-âng in a ding a, kipuang inla, la thu ngai poimaw lote'n nangma thu ngai poimawna a nei theina ding un thagau in na hung sêm dingin ka hung don ahi Lalpa. Tuzan ka kikhopnau hi Thagau Thiangtho in ka kikhopnau leh a sung ah kikhawmtute hi ei law dim inla, aw Lalpa, ka lungthim ua um ngailo, siamtu Pathian nangma chawihoi nopna lungthim tiang ah ka nei theina ding un thagau in na hung sêm dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. I kikhop uh zan thumna i tung tau a, Pathian i kiang un a um hi tilo thei ahi pua, nil gual hen le nil thei di ahi pua. Late haw hile hung u, hung khawm tiam u, lim tak in sa hitiu ti ah, chia khawm a lim tak ah sak ziang thei kha ahi pua. Khawvel late chu ahi thei le ahi mai thei. Thagau lam late hi chu, kochuamte kipawlkhawmna pâkna la sakte hi chu, suhingtu Thagau Thiangtho panglo ah lim tak ah sak hi hi theilo ahi. Ziaziak ah chun zia i kikhopnau ah hin Thagau Thiangtho i lak un a um a, i mit in mu thei kileu hen le, a nasep a kilang pan a, Lalpa'n sêm zel in a ti hi i kinepna leh i kingakna ahi. Ziak ah chun i theitawp uh Thagau Thiangtho nasep khêk ama ngansia mai lo ah, ei un le Thagau Thiangtho in ei phûtnate, i lungthim sung ah Pathian pâknopna lungthim hung umte hile i geldaw mai ahi pua. Thagau Thiangtho in ei koipiak a ngai a, khut vak bet nop ziangnate, ahiloleh vak lam nop ziangnate haw hile Thagau Thiangtho, Pathian Thagau Thiangtho chialna leh a nasep ahi zel a. Ziaziak ah chun, nidang ah chun Thagau Thiangtho nasep hi i do in i nang ahi mai thei. Ahinla zia khawvel tawp ding kuan ah hin chu Thagau Thiangtho nasep thildang zosia sâng ah i nan khâk ding hi a lau um ma ma ziang a. Tulai Manipur gam ah Chief Minister, gam sung a lian pen Chief Minister order ziang le, tulai hin a mipite'n a kinil ngam ta. A order him him zawm lo in a ki um ngam ta. Ahinla, lei leh van a lal pen order, lei dam sung ah hun chomcha ei hung pawl ah i hi ding ei hung tite hi nial, nial ziang le hen le nial theina lai hitin, a tawp leh kisik ding i hiu ti hi i lungthim un i het zing uh doi um ka sa. Tuzan hun ah hin Khristian sungkuan, Khristian sungkuan leh hukdamna ti thu mang in, Pathian thu gen dingin ka hung kisingsa. Khristian sungkuan ti hi ka gen tam a, ka gen nasa, Pathian na ka hung sêm a, Pathian nasepna hin mani chanchin kigen gen ziang hi a pha pua. Pathian jâl in ti hitin, Pathian hin thagau thilpiak chuam chuam hi a nasêmtute le ei chawisak a, kei hi a tinglo pen chu ka hina, Pathian hepina jâl in thugen maite hilo in, a kâl lak leh gamhuai Setan in a sukbuaite nawdaw theina, ahilo ahileh, jat chuam chuamte hile Pathian in kul leh poimaw a sak dan dungzui in Pathian in ei pe sek a. Khatvei Mizoram ah kipat ah Manipur ah thugen dingin ka chia a, lampi tua siat lai hi, tua lampi sia kiti haw hi, nidang siat dan tawh te ding ei pua, nidang siat dan chu se tak ahi. Sinzawl in ka giak u, driver pa'n, dakkal khat bêk vak i mu ma lam hi tiu aw, ka lel talua a ti. Hotel in ka lût suk u, zingkal lam dâk 2 ahi ta, dâk 4 kipandok ding ui tiu, a ti passengerte kiang ah khan. Hotel in ka lût suk u, driver pa lupna pang ah chun ka lum a. Zan in ka vak gim bêk bêk ta kha ka vak lum ah, hotel ah chun. Zan ah ka mang in, Ka mang ka hung gen a ta chu, ka mang lam in, ka gam ah hin la hung lût ngal ngal ahileh, ka gam ah hin la hung lût ngal ngal ahileh, la hung a ching thei inla, ka umna, ka chênna hawm sung hi chu la hung sukkhâk lo ding ahi, a ti. Setan in warning ei piak ahi chu. Zia zan ah chun Setan tawh mang lam in ka kibei nasa khop mai u. Tu kum bangzat sung hem khoi tak ahi di aw, tin ka ngaitua sek a. Pathian jâl in kaupe i tite, dawi in a bawl tite, a sung ah thagau buak lût, ka hung ding kuan chan ah khan le naupang pauchap piak ka neina lai a. Pathian jâl in a kisêm a, counselling a kibawl a, ahiloleh depression, anxiety i ti haw le Setan nasep vek chi khat hi ahi. Zia haw zosiate ah hin a kikhoi a. Kochuam ah thugennate zani tâk in le neucha cha ka gen ta kha, signal ei piak sek dan. Ka thei kham kham in Pathian na hi ka theitawp ah sep ka gua. Theitawp ka sua zaw po leh, theitawp ka sua a ting ka tin, kei theina ah ka sep ahi pua, Lalpa theina ah, Lalpa hâtna mang ah ka theitawp ah ken le panla ah sêm sek ka hi. Mi sep gual in chu ka sêm tam puai. Ahinla ka ha pan zaw po leh, kal ka suan nawn tâk lona ding matchâk hi Setan in ka âng ah hin ei koipiak zel a. Zachatna mang a ka din theina ding, zachatna mang a Pathian na ka sepna ei kichutsak ding thil ka insung ah kipatte, ahiloleh rongbawlpite kipatte hin beina hi ka tuak nasa khop mai a. Khristian sungkuan hi ka ngai poimaw a. Nidang ah kei hi ka neu lai kipat ka in ua um ngailo talu ka hi. Zi ka hung nei, zi ka nei zaw zaw chawm khat in Mizoram in kum 20 tavang ka va um kit u. Ka insung ua hi phatchuamna nei man lo ka hi chu. Tunai cha hin Manipur sung in chanaute tawh ka um khawm u. Ka insung a ding hin ka theitawp hi sua hi ka ut a. Pathian thu bep hilo in, taksa lam in le nei ka nei pua hile le ka theitawp hi sua ka nuam a. Khristian sungkuan hi ka ngai poimaw, pauchapna hin le insung hi hun pauchapna Bethel nei ah, an ngawl ah khawvâk ah, a ni ah ka kikul phat le le, a min uh hi a family ua ka mâkpa inkuan chan ah hin a ban ban ah hin ka lam a, Lalpa'n mo ei piak haw tiang in, mâkpa ei piak haw tiang in, pi leh pu inkuan haw tiang â ding ah hin, Abraham bawn a mi Israelte thasâng ah sik ah ding ahi chun, kei le ka insung thasâng bêk in ka ding ding ahi ti hi ka thupi ahi, ka ding zel a. Pathian na ka sêm zel a ding ka tin. Khristian sungkuan hi ka ngai poimaw ka gen sek a. Ahinla hun khat lai ah kipat khan, mêlma Setan hin ei zo vang vang ziang sek a. A chanaute le khuti bep khu, a insung uh le khuti bep, a pianpi suapite le khuti bep, a tu leh a chate le khuti bep khu, ti vêl ah Pathian thu gen thei talo ding ah, Pathian thu gen ding ah kalsuan ngam lo ding ah hin Setan in ei bei sek ahi chu. Khatvei vang chu ka zak hi cha khop mai a. Unaute haw, tu zan un ka gen nop chu Khristian sungkuan leh hukdamna ti hi ahi. Khristian sungkuan leh hukdamna chu bangti tuk a poimaw hem? A masan dan ka vak gen guat chu vak chawl zot hitin. Ni khat ka lungthim, lekhabu pakhat ka simna ka lungthim khoi ma ma chu, Mizoram nidang lai pi leh pu hun lai ah Khawnglung khua ti hi a um a. Khawnglung khua chu nidang lai ah Mizo in inrun lai a ti ua, kido lai hi ahi. Pawi, Pawi, Pawite va chia ua, Khawnglung khua chu zan zingkal lam teksia le naupang le tangval le a imut tui ding lai tak uh dâk 1 dâk 2 tuam ding ahin, Khawnglung khua chu a um u, Khawnglung khua chu a bulu tau a. Tichun in a hâl piak u, a hat deu dingte kha a that ua, mi pa hoi lai laite kha. A tha bang siau chu zingkâl a khua hung vâk in a khawlai ua chun a hawlkhawm u. Pawi gâl hat tak takte chun a um u. Tichun, a khawdai uh, a khaw kiang uh, safety reserve tulai khangthakte het dingin Manipur lam ah chu uzuak a kiti. Safety reserve a khaw pang ua chun lal pani kithugual ah va do ahi ua, zia Khawnglung khua chu. Zia Khawnglung khua lal pani kithugual ah va dote lal pani chu, a mi matteu Khawnglung khua Mizo, nupi, naupang, nungâk tangval, mipa minute haw a matteu kha, zia lal panite chu a hung kihawm tau a. Nang zia hi chang inla, lal khawnbawltute khan, zia hi zia lal hi chang hen la, zia hi zia lal hi chang hen la ti a kua insung kuan kha lam a un he hilo, a hung kihopsak tau a. Zia Khawnglung khawdai kipat hin i lalna gam gel zuan tai te ti a. Tichun, a lalna gam gel zuan dingin a sal matteu chu a kipui tau a. Khenkhat pakhat zawk in a zi a kipui a, khat zawk in a pau a kipui a, khat zawk in a cha a kipui a, zia gual ah chun a hung kikhen tau chu. Khawnglung khawdai reserve, safety reserve, gampi lak, gammang lak chu ka thawm in, ka thawm in a chiak zing hi ti. Khatvei ni khatveite chu khawvel hi kikhenna ni hung um ding ahi. Khatveite chu thina hung kikhen ding ahi ua. Khenkhatte chun van gam vang lua nge hitiu. Khenkhat vang in van gam hi hung lua lo ding i hi ua. Zia ni a hung kikhen ni ding chu ka lungthim in, ka lungthim mittha in ei musak a. Ziaziak ah chun mihing hi i piandaw ahileh thina tawh piangkhawm kha i hi ua. Thi ngei ngei ding i hi ua. Mihing i kipatnau chu inkuan hi ahi. Inkuan hi i kipatdawnau kha hi. Zia inkuan ah i piandawna inkuan ah khan, zia inkuan i piandawna inkuan ah kipat ah khan i hinkhua hi i piandaw pat ah ei suse dingin Johan bung 10 châng 10-na i sim uh. A hung gen kha Johan in, gucha chu a ti. Gucha chu gu ding leh that ding leh suse ding lo ngal in a hung lût ngai puai a ti. Mêlma Setan hin a tup masak pen pen chu kochuam hi lai zang lo. Mêlma Setan in a target masak pen pen chu nam hi lai zang lo, sorkar hi lai zang lo. Mêlma Setan in a bei masak pen, a target masak pen Bible ah kimu chu tuni chan ah, khawvel um chan ah, khawvel dam sung ah mêlma Setan in chawl kei lo ah a bei ding, kichawl kei lo ah a bei ding chu, a suksiat ding, a suksiat nailo leh a suksiat zel ding chu inkuan hi ta chu. Burma in thugen in ka va chia, Moreh in ka giak a, nidang ah ei phone ngai kei lo ka u hin ei phone mai a. Ka ngai hi a pha ta pua, ka u mi tawt khel ahi. Bang leng puak piak di ka ti ahi a ti. Ei hung phone kha le hilo kha, foreign hi, foreign chia kha kei ta kei hile. Ka kisuang khop mai a, foreign va chia kha kei ta Burma. Foreign chia chu ka u hin thil doi a diau ka ti. Hile le chule bangma le gen diak lo. Ei hung phone chu bangtik la hung di ei ti zel sek a. Kâl khat a, kâl vang tawk in ei hung phone a, bangtik le la hung di ei hung ti zel a. Ei hung phone mun deu phat ka ngai kha pha ta pua. Moreh ah zan khat zan ni Pathian thugen malam dingin ei vak, kam in ei vak thonau a chu ka lung a min ta pua, in lam ka zuan a. In ka lut lut in ka ute nupa'n chu ka nung hi a hung taw zui ngal ahi mai u. Insung in a hung lut ngal u. An hung ne zo phot inla a ti ua, an ka ne zo a. A, zia gual hi i insung chanchin uh ahi. Mani kisukmualphona hilo ahi chu. Nang un le haksatna la tuak uh ka gingchai. Ka haksatna tuak ah kipat hi kisiam pha thei la um khâk uh leh ka gen mai ahi. Ka u hi kochuam upa hi. Pathian jal ah a nasepna le ginum mi thutak ahi. Lamka khawpi sung in a hung pêm tha, pêm upa in a hung pang a, thingte haw hung bawl u, paisa business a hung bawl u. A du thusam khêl lam un a chia khau a. A kiheilo ding gual in insung ma ma thepna in, thepna zo lo in, lungthimna talua in, sumdawng lai kha a in chan dingin a um ta. Pathian a tailût ziang ding lai, Pathian a a panpina don ah pûklût ziang ding lai kha mi lunggel theilo chu, nidang lai a lungkham ah thilbawl sek ngai bawk khan zu dawn tai chu. Zia thu chu ka insung uh hi, zia thu chun ka insung uh hi a chup ta, a bawm ta. Insung upa'n zu hung dawn, insung upa mai le hilo, kochuam upa hi nalai. Bazar ah zu kham a vâk ziang chu, zia thu chun ka insung uh chu hung chup tai chu. Zia thu hi hung hil leng, zia thu hi mi kam in he le chun, la nasepna hi chawl khan la ti ka lau a, tuzan giakpi ding hung kai a ti. Zia zan ah chun ka pauchap a khawk hi ka sa. Pathian thu gen zel ding hile ka zak hi a cha. Ka pianpi suapite chanchin ka hette, ka tute chanchin ka hette, a khut in a speaker pau khu le bangma i chuam diak puai. A thugen khu bangma lâk tâk ei puai. Min ei ti nau ti ngen chang khan Setan in a nasep chawl ding ah kha ei bei ta chu. An ngawl in, an ka ngol nop ziak a pauchap le ka hi pua, an nêk nopna le neilo ka hi zia sawng chu. Pathian kiang in ka kiphin a, Lalpa, mite'n chanchinpha nasepna in, in leh lote a nei khawlaw a, gam neilo in gam a nei khawlaw a, kei tuni chan hin, tu chan ahile kei, ni khat ni kei dress secretary in kot lian a ti, hi kit talo. Khawlai hi mai ta ka hi chu tu hi, in neilo kau chu keu hi. Tu chan hile in nei nailo kau chu. Broken family bangzat hem Pathian in keima chia theng in a siam pha. A thi ding lai bangzat hem hukdaw in a um a, Setan in a soisak a kân bangzat hem Pathian in keima mangcha in a phel a, damlo bangzat hem Pathian in a sudam a, sudam zel nalai dai chu. Lalpa, zia gual in la nasêm in ka pang a, bang a te dang in ka insung veng lo. Pathian hi ka kinakpi hei deu pen mai a. Bangtin tu hin thugen in ei ko kit leu le bangti ka chia di kham vek ah. Kochuam lungthim in ei pai mang inlang kuama'n camp crusade a nei u leh le, speaker ding committee in a ngaitua phat u leh le a lungthim un pai mang inla Lalpa chia talo ding ka hi, ka zakcha ahi ka ti. Kalsuan ngaina umlo ahi chu. Ka lak leh insung in ti hin beinate ka tuak a. Tichun, Chanchinpha Mathai hilo Johan ah khan, Johan ah numei pani sungkuan, a nu leh pa min kilang lo, nungak doi um tak pani, Mari, Martha leh a suapiu Lazar chanchin kha. Zia chanchin kha Lalpa'n ei hilchian ta. Zia bangpi a mi kipe zo Jesu rongbawl a chiana la zin tun, a nêk leh a dawn ding bangkim a la bawlpiak, a chiana zosia a la zui, sum leh pai, tha leh zung a la sêm. Himaleh ziate insung ah chun bang a te Jesu'n veng lo ah Lazar kha damlo. Question um tai chu. Kua'n a question ken? E khai Lalpa, ka lungthim in a hung kilang zut a zut mai a. Abraham tuni gingtute pa i ngai pau insung ziang leh a dam pua. Adam, Bible ah mi masapen Adam insung ah kipat a khan Setan in pan a la la pan ta. Abraham a khoi bawk a. Abraham a zachâk châng a tam a, a chate ziakin, a insung ziakin a zachâk châng a um a. A zaw in, Pathian in ka lungthim gual pumi a ti David insung in, unau leh unau, a inkiangnu, a intom nungâknu le hilo, a pianpi suapi, pawsal khat in a pianpi suapi numei a uire ahi chu. A hoihai dan chu, chemsan a leng bawk a. Unau, kidona in a um a, aw, zia lai ah David zachat ding dan kha ka ngaitua. Lungdong tak a pauchapna hoi i sak ma mateu hi hoisak ringawt in um ah, a dinmun ah ding ngailo i hiu ti bang chu keima'n ka hung hedok ta. Lalpa, Abraham sungkuan bawn a khoi ahi chun kei sungkuan bang ziakin khoi lo ding hem? David inkuan bawn Lalpa, Setan in a khoi chun bang ziakin ka inkuan khoi lo ding a hem? Inkuan lulna Lalpa'n ei musak ta. Pathian in khawvel ah go a neisun chu inkuan hi a la hi. Zia inkuan chu Setan in thil dang zosia sâng ah Pathian go chu suksiat ding ah Setan in pan a lâk ei ta chu. Gucha chu gu ding leh, tunin la insung a sia, ka insung a sia tai dik inla Pathian insung a sia in ngai ah. Sungkuan siamphat hi, sungkuan siamphat sâng ah khawvel ah thil haksa hi um lo ahi chu. Inkuan chênna ding ah building sak gua leng ken le sa ta'ng ka. Pathian jâl in chapo thu hilo in. Ahinla tuni chan ka sum hi zia lam sakna chun ka mang pua. Mi chagilote nêk ding chawkna'n ka sum mu sun hi ka mang zat, ka sum mu khel hi ka mat ahi chu. Nang un la sum uh la khol u, chênna dingin. Ken a chêng dingte sakna ka sum ka mat sek. Sungkuan sak sâng ah haksa hi khawvel ah um lo. Sungkuan siamphat sâng ah haksana hi khawvel ah um lo. Bang a ti Setan in sungkuan hi ei bei sek. Tuzan un ei kingaitua thak hitin uh. Pathian kipâkna khop, Setan thangsiatna khop ah Pathian na la sep chun la insung khoi in um in ah, ti hi ka testimony ei ta chu. Hallelujah. Insung in haksatna tuak lo mu em? Biakin lampi haw ding le la zakcha ta em? La lul talua ai kha. Setan in a hung thangsia talua ai kha. Pathian ngai la lul bêk ui kha. Thepna tuak ngailo, buaina le tuak ta di sam lo hi malsawmna vang ahi. Kipâk um in doi a um hi. Ahinla sungkuan ah haksatna tuak nailo la hileh chu Pathian â ding hin ṭangkaina la nei bêk nai puau tina hi. Pathian â ding ah mi'n phatchuamna a hung nei a, Setan subuai ding khop ah khawvel ahi. Pathian â ding leh inkuan â ding leh kochuam leh khawtâng â ding ah mi a hung phatchuam ahileh chu, susetu ding hung kipan vat mai. Tuzan hun ah hin hukdamna, Khristian sungkuan leh hukdamna thu sermon mang ding i hiu ka ti kha. Khristian sungkuan, thugentu minthang John Wesley nu, Susanna Wesley kiti, a chanchin a le heta um inla, hile hung gen nawn ing ka ti. Pa lo ah khawsa ahiu a ti ua, ite sungkuan hi. John Wesley-te sungkuan unau hi a lawting khop mai u. Pathian thu khawvel in a het, khawvel ah mi minthang pha khop ah Pathian mi matchâk poimaw tak tak unau piangdok ahi ua. Hun tiang tak ahi ua. Pa lo in a nu tawh khawsa ua. Zia John Wesley-te haw naupang lai ah a nu Susanna Wesley thugen pakhat chu, Setan in sungkuan ei beina hi ka zaw chun, Setan in sungkuan ei beina hi ka zaw chun, zalen ding ka hi ti ka he, a ti. Zia thagau sual do ding leh zo ding ah chun ka insung in Pathian na sêm ding ka hi, a ti chu. Bang a ti i gam sung buai sek, bang a ti i nam society dik theilo, biakin sung ah bang a ti revival a tung a sawt dai ngailo, bang a ti limna tak, bang a ti kipâkna tak hi sawt ngai dai ngailo, to ngailo. Tuni hin Setan do dingin Pathian in thagau ah ei thuamte hi Setan dona ding ah hin khoi tak hi mat sek uh. A masapen in insung in Pathian in hâtna ei piak hi insung in i pan ding uh ahi. KNP committee va pang masa lo ahi chu, Susana hi. Ka demna hi kei lo ai aw KNPte kha. Tual upa va try masa ngot ngailo. Mi'n a buchiantute'n ka insung a ti phot uh. Tulai vang vang hi ka lungthim hi hung se deu a. Kochuam hi le i tina tu'n le, a zia hi khawvel zia hi a kitheng ta him him ah. Mizo pau in va gen kit leng, soilo a fiah zawk a ti ua. Ei pau ah chu genlo a kichian zaw. Tulai thil hi chu genlo a kichian zaw chu. Khawvel buainate, khawvel siatnate hi ka gen sâng ahi, a tung ahi kichian zaw ta ahi chu. Speaker ding ah a season zel a hin mihing in a gen sâng ah kichian zaw khawvel in a hung puakdaw thil hi um sek ahi chu. Tu'in le khawvel kihei dante hi speaker in mang tang aw. I mat ngai ve. Khawvel kihei dante, mihing kitheng danglam ziate, kochuam sung ziang in le um zia nei tak tak lo ziate hi, thagau mangthai veina um lo ziate hi lungkham kitak un a puakdaw ta chu. WhatsApp group pakhat ah ei Vaiphei a, ei Shillong vel hin le, group member a pang ka mu sau sau a, ka pau kha pua, hile ka en sek a, vak pawt dai eng ding kha ka kisuang la, ka kisuang la ziakin ka um mai mai sek a. Message zingkâl sin in a hung lût a, en lo a ka delete châng hi a tam a, ka lak leh ka en sek a. Ni khat hi, aw, tu tha masa khai ta in ka he, Muanna Âksi, EOC, Thatin pawt chanchinbu khu Muanna Âksi helo chu Vaiphei cha ki um mang lo ding ahi. Helo i um le chu mi mak ki hintin, lungkham um hi ding ahi. Muanna Âksi khun CRP Commandant U Henzang in thil khat a hung sua a, thu a hung sua a, a la sim le um ding ahi a. Chongkhozo halna chanchin a hung gen a. Chongkhozo halna chu speaker goi ahi pua a, program siam ahi pua a. Kikhopna mi pakhat in Bible châng a hung sim a, thu le gen mang lo a pat a khan la hung sa to kha hung lim tau a. Zia limna chun na hi a sêm nasa. Inkuan ah, khawtâng ah insak inthang kihepina kha, thagau lam ah kihepina, kikhawksakna kha hung piang ta, ama zik dan ahi chu. Tichun zia halna khawsung ah nasa tak mai tung chu a kângkai zel a, kângkai zel a. Khenkhatte khan doi tawk talo in lo lam ah giakte haw kiang in le va chia ua, va gen u leh halna chu a tung zel mai a. Chongkhozo khêl lam, Tuili gâl lam haw tiang tiang in le Pathian hepina thu kha a va gen u. Zia lungthim kha, zia lai a limna kha, tu'hin ka thangai kit hi, a ti U Henzang in a hung zik a. Zia dan ah WhatsApp group ka tina kipat chun a number kha ka la dok a, private. Zia thu hi WhatsApp group vel in hung tâkdok ti. Tulai tak ah kinêlna haw bang chu zani tâk vel bang khan ka lung khan a thim hial ziang a. Lamka lam chu tu hi a buai um chu Zomi tawh Kuki, Meiteite tawh, Meiteite'n ei hung kâp kâp eng leu kei hi ka ut khop mai a. A ziak chu kihepi ka u si zia ka zia. E thu haw kha hi mai kha hi. Zia hi WhatsApp group in hung tâk lang ti. Kochuam sung ah le, kochuam ah Pathian nasêmtu ngei ngei in le a cha thagau lam ah hepina le nei zo talo ahi chu tu hun hi. A cha hepina ziang, thagau lam veina ziang le nei zo talo pa, etkolna bial ah, mun kil kawmkâl ah thagau chaute la la kiphin uh kha chu bawl chi lo, chi lo. Zia gual khop ah chu kikeu ta hi chu. A buai um dan. Tu'in le halna zia revival program, revival le hem e, ei puai lam e. Zia crusade lang kep i matnau hinle, kum 2015 lam ah thagau nasep dante leh la lim guat dan uh kha, zia kha a la kineppi talo kiva. Tulai hun chu pil keucha hal hun ahi. Pil keucha. A kilang mai ah mi mu ding ah kilawm mai ah i in tung zo lo chanchinpha halna kha nol hitiu. I insung a dam a ngai tai, bang ziakin khawvel hi tawp pai ding ahi tai. Taksang kileu chun le a kisa ahi. Kisa. Hi chi mai ta. Mizoram kha leh bang cheng a gen u pan a lau hi thei tak tak talo ei ve. Thagau lam haksat tak dan chu. Tulai ah sapgam, US vel ah khanglai lak in revival a tung nasa ma ma ziang a. College pakhat in a hung kipan a. College ah chule thugentu um le hilo. Devotion room pakhat ah worship, devotion room pakhat ah worship a neinau in Bible school zawk a hem a, a hung kipan a, a hung be zel a, hung be zel a, a kizâk zel a. Kochuam kha, kochuam hilo ahi chu, khawlai ah halna tung ahi chu. Muslim gam kil kawmkâl vel ah khun leh khawlai in halna a tung a. Chanchinpha Mathai zik a tawp lam ah kha en leu chun, Lal Jesu'n tekhin thu a gen a, mi pakhat in ruai the ding ankuang a pawtsai a. Zia tak ah ankuang siam chu ne dingin, a nêk ding uh chu a siam zaw phat in a suakte chu a ne ding mi chial dingin a sawl ta. A chial dingin a va sawl a, a sawlte, a chialte chu pakhat cha le a la ut lo chu hilo in suan lam a la siam vek u. Zia chial masakte kha kochuam hi ki hi ahi kha. A tawp in a va chia kit a, Lalpa, khenkhat in zi ka nei ta hen, khenkhat in gam ka chaw hen, bawng ka chaw hen a ti ua. I ka ut puai chu tilo, suan lam nal tak tak in zia chialna chu a nol thau a. Ankuang a siam sâng in amau lunglutna chun suan lam nal tak tak siam tau chu. A nol tha tau a. Ziaphat ah chun a va chia kit a, sawlpa chun a va tut ahileh, Lalpa, ka mi chialte kuama nuam pua. A mi sawlpa zia Lalpa chu a hung lungna ta, a ti. A zaw in chia kit inlang, lamlen ah, lamlen leh dai ate, khawpi kawmkâl ate, mi la mu mu chian inla ti. Tu hun i maw, lamlen leh dai ah, khawpi kawmkâl ah, biakin sung ahilo, halna tak tak tung tai ve. Thiangtho tak in na la sak u le sau a. New Lambulane vel khoi tak ta em, biakin kâng kha na sa ki vo. Thiangtho tak in, Bible ah kilang pha, Thupuan ah kochuam pasagi hile mangthai kei ai. Tukhun Turkey gam ai a tiu chu a umna hi. Turkey gam chu kuate umna, Khristian hilo, Muslim gam ahi chu. Kochuam hi khuti lawm lawm ah ka gen neuna hilo ai. I chit theilo leh, zia kochuam biakin i sak zaw lo vel ui. Hi tak a, Shillong kochuam a thagau mangthai dingte sâng ah i biakin sak theilo i ponna zaw kitam ven ti. da um dan chu. Tu'hin le i na tak in gen zel ta leh, i thupiu i taisan u leh, ei hethiam unla. Kochuam in maw, thagau mangthai â ding ah sum nei talo. A thagau lam nasêmtu Pathian jâl in ka hi. A kochuam chip tâk dan chu. Ahivang ah chu a nêkkhawm ding chu a lak ah le pawtdok kit ngam. Gen ding ah paisa umlo, hun le umlo. Sportna ding, outingna ding ah chu hun um hi zel. Tu hun chu zia gual hun chu ahi ta. Ziaziak ah chun pil keucha ah, ngaitua ah, selfish tak ah la inkuan a dam em ti kha i tai. Lalpa'n a hung chun len ah a neu deu deu, a neu deu deu, tu'n inkuan a tung tai. La inkuan mangthai ziakin kuama kap pua'n a, a kap di chu nang chau le. Ziaziak ah chun inkuan hi a poimaw tak zet a. Genesis a i sim ah khan, Genesis bung 5, bung 6 i simnau in, bung 5 châng 29 chau kha ka hung sim latna ziak a um a. Zia ngei hi Lalpa'n lei chung ah hânsia law ziak a, i nasepnau leh khut ah i sep gimnau ah hin ei thamuan ta'n a, ti'n a min dingin Noah a sak tau a, a ti. Noah'n bang a bawl a? Noah chu ama khang ah chun mi fel mi dik a pua'n ahi. A inkiangpa mitmu in Noah khan felna a nei pua'n a. A kochuamte mitmu in Noah khan mi fel lawman kum tawp hawmna in dong khel pua'n a. Lalpa mitmu in Noah kha mi fel ahi, bang ziakin? Lalpa tawh a lenkhawm sek ziak un. Lalpa tawh kipawl man umlo au zia lai hun mite hi. Khawvel hausakna ding thil ngen chang a ngaitua ua, khawvel lopina ding ngen chang a ngaitua ua, zia lopina hausak nopna chun lungthim sia a pawt a. Tulai khang gual in etton ding hi Bible a tam khop mai. Ziaziak ah chun nunsiatna'n a dim zo ta'n a ti chu. Ziaphat ah chun Noah kiang ah chun zia gual minsak, Bible ah hin maw, ama chun zia chu a hing a, ama chun zia chu a hing a, hung kiti zel ahi chu. Bang ziakin? Khang hi hung kisui zel sek, ka ning tel sek ahi chu, kâl lak hile le, tunung in ka ngaitua ta. Noah chun, Noah pa chu Lamek ahi. Lamek chun bang a bawldaw kihelo, Noah a hin kha hi mai ahi chu. A le Noah hung hin chu, Noah chu a min a hung sak ding ah chun, zia ngei hi Lalpa'n lei chung hânsia law ziak ah i nasepnau leh i khut ah i sep gimnau ah hin thamuanna ei pe ta'n a ti kineppi ziakin Noah a hung sa ta. Zia Noah chu kiang ah chun Pathian thu a hung tung a. Noah kiang in Pathian thu a hung tung a. Noah khang a hung hi ta. A pa khang a tawp a, Noah khang a hung hi ta. Zia Noah kiang ah chun Pathian in thu a hung gen ta. Zia lai chun Noah chu pa pen ahi. Vak pet vak ta le hen, Khristian sungkuan kiti hi siampha dingin numeite mawpuakna khut deu in i pia. La in uh sakna ding ah hin numeite'n a ventilation siam dan mai mai, idea hung puakdaw leh le thip ah ti ngam pa la um diam aw, la tuai thei talo a. Kei chu numei thu hi la mang lo ka hi chu. A ziak chu pa ka hi. Pa ka hi chu kei hi. A kâl ah leh ka chate'n ei ningtelna va chu a lau phat u leh a nu ko ngailo a, he pa a ti sek ui, kei ve kei hi. A ziak chu Lalpa'n sungkuan a pa ding ah ei siam ziakin. Ziaziak ah chun khawvel thil ah buaina hung tung leh le a nu a hil pua, a pa hi ei hil uh. Khawtâng thil bawlna thil ah bang hem khat thil a um leh le a nu hil lo ah a pa ngei hi hung hil sek uh. Zia gual chu ei hil uh ahi. Thagau lam thil ah chun le nu hilo in pa chu Noah, Pathian in pa Noah chu a hung ho ta, bang hi ding ah, inkuan siam ding ah. Khoi leh pate haw vai gei vang vang hi ta. Numei saksa in kha detlo dei chu. Taksa lam in i sau a phai. Maleh thagau lam ah numei saksa hi la bil u la hu meng tau la ngai pei lo u leh, ka lung a nai. Hilo ve. Mizo in bengsik meu in a ti ahileh chu, ngaitua vang vang in, sum kiting lo tak mai, kum bul a hung hi. Chate admission hun, a school kainau chawn ngai, khoi kaisak ding a hem? Zia kha pha, zia kha pha pua. Zia chu kai ding leh sum zia zat hi ngai, zia chu kai ding leh zia zat hi ngai. Sum kha phet phet eng le le, phet pung thei dek lo a pate i hung ngaitua tak chak la chu Mizo in bengsik meu in ti kha hung pawt tai chu. Ahileh, bawinu chu zia khan kai hen la, bawipu chu zia khan kai hen la, i inkuan a ding bawn ti kingaitua hi chu. A gam a khawvel chu suksiat a hung um di hi tâk ziakin, Noah zi kiang in Pathian thu a tung pua. Noah kiang in Pathian thu a tung ta, Pathian chu pâk in um hen la. Tuni hun a hinle maw Lalpa'n a thasâng ah etkol ding family pate haw'n piak ahi kha. Pathian aw Noah kiang ah tun gual ah khan la kiang in tung pua'n a, bang ziakin ama tawh lengkhawm kha lo la hi va? Ahinla Pathian chu phai, bang ziakin a palai dingin mimawlte le hung mang sek kei hung mang ahi hi. Noah kiang in Pathian thu chu a hung tung ta. Bang a gen e? Noah, la chate Don Bosco in kaisak ah. Tilo. Ahi chu. Pathian in Noah kiang in taksa zosia subei ding ka hi tai. Aw, pa taksa subei intin, nu taksa subei intin, chate taksa subei intin, sukbei theilo a siam, a siam laklaw, a siam tâk. Ei siam a, ei siam laklaw tai. Hai thei talo ahi chu Pathian hi. Bang ziakin kipiang laklaw ta. I taksa suse maleh suksiat theilo eima hin a um ta. Taksa zosia sumangthai ding ka hi ti. Sukmangthaina dia chun taksa hilo. Pawlam taksa, sawlchâk Paul in pawlam taksa, sunglam taksa ti thagau a genna ahi. Kikhen ni tak tak a dan a Khawnglung khua, sungkuan kaizâk um niu kikhen dim ah kingai ah, lau talua Lalpa ni a sepaite'n a kipui gel gual ah, kikhen ni hung tun ni ding hi maw, nuizat um kei lo dei kha. Min chu scientific deu in le thu hung gen ven tiu, kei hi mawl ka hi kha. A ziak chu Bible chau hi ka het ahi. Kei chule va zil lo nalai. Bible school in khatvei ka va chia kha, ATC Aizawl ah. Minute 15 ka va um u. BD va zil zaw manna di um lo. Hilele Bible tawh kikhen theilo ka hi chu kei. Pathian in Noah kiang in taksa zosia subei ding ka hi tai. Amau haw ziakin lei chung hi kipawngbawlna'n a dim a, ziate ziak ah chun a lei siatna tiang hile suse khawm ding ka hi. A nuai in bang hung gen ta, a bawl ding a hung gen ta. Nang â dingin gopher thing in long kibawl inla, susetu hung na ah, susetu zia khawvel susetu chu hung tung ding ahi. Susetu na suksiat theilo ding thil pakhat long kibawl in a ti chu. Tu'hin suksiat theilo chu e, zia hi a sample dingin a gen a, a original chu cross Lal Jesu ahi. Amen. Bangkim hi bangcheng i suse leu leh, ka taksate hi Pathian thugen ziakin, ka mang ka gen a, ka mang a hung gui tung ah, Kângvai lam in ka va kichawn suk ah, rongbawlna, ka romol ka hung hemilna lai ah, Zia chu ka gen guat ei puai aw. Gâl lang khat in pangalpa hung kiko a, nitâk dâk 1, zingkal lam dâk 2 vel he, dâk 3 tuam vel he hung kiko a. A thang in Meiteite hin bang kin kin hem hi nei mun khop mai u. Chanu sathai hem ahiloleh bang bang hem le ka he puai, Meiteite kin pawk dong dong mai u. Pangalpa hung kiko kha, ei cho in ka he, hung kiko zo phat a le, ken le hung ko ka. Kua dik zaw em ka ti. Pangalpa kiko zaw leh kei, Pathian ko in, Kotlian khawdai in ka pauchap zel ah, Meiteite hung peng bawk kâl ah van ning tel i um thei khop mai. Chingkâp ah Pathian ho a nei u. Chingkâp ah chu helo ding la hiu, Meitei mu kha lo ding la hi ziak un hung let ka ti. Tângkal ahi chu. Tâng Pathian ho ahi chu. Zia khel chu le let thei diak lo ding ke, Meitei pau a dang he talo ka. A sângte hi Thangching tâng a kal sek u chu. A sângtel tak zet hin a kal sek u. Nungâk tangval hi kizawt zut zut mai u. A mun va tung kha um mang lo. Pathian in i lua ding uh thingtâng mite gam ei piak kha. Sex a va mang u, drugs a va bawl u, a hung kile kit u. A nu leh pate'n Pathian ho a ngai u chu. A tawm zaw va tung. Zia tâng ah khun Pathian khun thilhitheina khat a nei hi ti chu feel ka hi chu. Suksiat i nuam tenten. An ngawl a pauchap bang le ut hile hun um theilo kha. Pathian lemguat di buai a hung um a. Thil dang ka gong ai pua. Bawng haw le SDO office Kângvai khun zani zingkâl khat hung hawl lut u, Meiteite a cheng kha zok a AK chawk ding hung go ta mai u. Khai, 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 bawite chu vang bawl puai tiu, thadok kit u. Meiteite a chu keng ni le i nêk lo di vai, Bible in phal lo vai, Bible i koi thâk di ve le chu bawl hitiu ka ti le. Ei nêl ngam pua a bawk ngeng u ngeng u. Hilele thil khat chu ka lungthim um ta. Ka thanop zawng tak ahi ziakin, ka la tup zing ahi ziakin ka tho a, ka zi a hung giak suk zan tak ahi, a het lo ding ka ti. Ka tawk a ka chêng ka puan a ka âk a, zia ka Bible hi ka la ka bêk in ka thun a, ka pauchap leh, chunglam pa chun signal a hung piak a, kiang ah thingkuang hi a hung beng a, thum vei puak dok dok in a hung beng a, e hung kimawl ei ti ka hung awm em mai ka ti. Ka kipan u Gypsy in ka kal tau a, ka tung maw khop mai u, ka tung ham ham u. Thagau kidona a mun in ka va nei u tau. Thagau lam nasepna kha, Setan panlâkna a tak tak ahi ziate, a nuaisukte i vak zaw dan chu a gensawn in la, la gensawn le a ngaithate'n nasa thim leu le a tak tak ahi. Zik suak um mang lo ahi chu. Tu vang khun naupang chan in drugs addict kikhap mai tai chu. In leh lo gam haw zia khu leh i et leh keu gip gep in malsawm gam gim hi nam theilo ahi chu. Nang zia tak mun hi Lalpa'n thingtâng mi chanchinpha na hawldawte, thingtâng mite lawna ding gam ah hin nang zia hin hung ho pua'n a, Nazareth Jesu min in pawt dingin thu ka pia hi. Zia tak hi Lalpa'n a hawldawt, chanchinpha a hawldaw, cross thisan a tatsate chênna leh nêk leh châk muna ding gam ah Lalpa'n ei piak ahi. Zia tâng hi Lalpa malsawm gam gim luanna mun dingin Nazareth Jesu min in ka khâm ahi ti'n. Noah chu taksa zosia suse ding ka hi. Hinna nei zosia suse ding ka hi. Khawvel ah thil zosia hi suse ding ka hi. Ziaziak ah chun nang vang suse lo ding ka hi. Ahinla la siat lona ding ah chun, zia siatna chu la tuak lona ding ah chun, a se theilo ding khat la bawl ding ahi. Zia siatna na suksiat theilo ding long la tu ding ahi a ti. Tuni'n nang leh kei le cross ei pia. Lal Jesu Khrista cross ma-âng ah kun ding ah hin la lian tawk pua pate haw. la thupi tawk pua aw, lalpente lalpen ahi. Nang â ding a Calvary ah hinna thisan seng a ama ngawnchang hung kipekhop a hung hepitu ahi. Nute haw lopi tawk lo ahiu. Zia cross tilo ngal hi Mizo pau tak in thingsa in, bangmalo in ngai ta leu hen le maw, a tawp ah cross lo ngal i bitna di um lo ahi. Zilsânna in mi bit di leu, eu sâng in mi nam bit zaw ta'n a. Sum hau ziakin mi society dik thei hen lang, a family uh hi sum a limna chawk thei hileh maw, mi inkuan a lim di dan chu in la chaw thei, a sung a limna chaw theilo lai. Lal Jesu chau in ei pe thei ahi chu. Sum tamtak la la khawm thei a, thamuanna zia sum ah chun chaw theilo lai. Lal Jesu chau in ei pe thei. Khawvel in maw a zachatpi tau a, zia cross chu. Nang le maw la zachatpi. Dan le maw, zia khêl ahi, thil lu leh poimaw dang um lo ahi ti mu tho tho di lai. Zia thu chun Noa kiang in a tung ta. Khristian sungkuan hukdamna nasêm ding ah chun, a zi kiang ahilo in a pau chung ah chun, a pau kiang in Pathian in thu gen ahi chu. Pa kikhawm zosia'n, tuzan chu pa ding chau gen kei a di um lo e la ti leh la chaw ahi chu. Mawpuakna kinei chiat ahi khanglai inle. Maleh i gam chual chum bêk bêkna, i lei dam sung ua le mi del phâk lonau hi thagau ah pate'n ma i pui lo ziak ua ka vei bêk ziak a pate ka focus mai mai kha. Bangte tun tu chan chai Mizote la del zui duk duk u maw. Amau a pateu in, Bawite, lo kal ru, inkhawm tawng u, ti sek au chu la. Ziaziak ah chuan na maw etton ta ka u khu. Jesu a na neilo leu Mizo ngol dan hi hechian kai ve kei. Jesu a nei u, a nung kidel duk duk mai hi. La um khâk u leh vangphat um ne, hallelujah la ti mai. Hi chu hi mai. Kei gen thiam dan ahi chu. Sungkuan pa kiang in, Noa kiang in, zia thu chu Pathian kiang in a hung tung ta. Nang â dingin gopher thing in long kibawl inla, long ah chun pindan chuam chuam siam inla tin, a sung leh a pawlam chu thingnai la zut bit ding ahi. La insung sum in la hukbit gua em? A poimaw zia kha. Hukbit gua in nasa tak in hawl in, a poimaw. A poimawna khêl in poimaw zaw chu pauchapna in la insung Setan in a khoilona dingin pauchapna tawh zut bit khawm ti. A masapen in Lalpa ko inla, la insung chu la chate la hepi leh. Pa khenkhat in maw ti gen sek, kikhawm man lo, Bible sim man lo, pauchap man lote, mi na hung oimaw, pa khenkhat in suan lam a sêm sek uh chu. Nang u nu chan ka hepi ziakin, gim leh chawl le daw e ngaitua theilo khop in na ka sêm a, bangtin kikhawm man ding ka he maw? Nang u hi ding helo la kikhawm u e leh po, ti ua ngol pau mai mai sek u chu. Hilai zang lo. Tu hun hi pawsal hun hi mai. Selfish tak ah i insung damna ding ngaitua hun hi mai. I insung a dam leng kochuam bang ziak em a lim lo di? Kochuam lim po maleh insung i lim lo leh a tawp leh a zing ah kilâm ngam kit talo a kha la. Kina zo pan pan biakin a khuang niu khen u lam hi hak tho ei ve. A hak bawn dan. Insung ah hung a hang e, ka pulpit ah thugen ding hung ding ah, i âng zawn a, i chate'n ei en kilkil ua, si ka nu'n ei en kelkul eng le chu. Hallelujah, hi gamla thim ei ve. Gamlat bawn dan. Ziaziak ah chun long siam inla, zia long chu kua umna ding, a inkuan ama tawh umna ding. Zia tak ah chun sualna tui a lût lona dingin zut bit in thingnai in a ti. Pauchapna tawh ding inla, Ngainêp him him kin. A nuai i sim aw, en hung sim zel ka ngainop um dan chu. Himaleh maw, ka thuthung la chung ah hi det zaw ding ka hi. Long ah chun la chapate tawh, la zi tawh, la chapate zi chiat tawh, nangma tawh la lût ding ahi. Lalpa'n lûtna tâk ding ah a kawkmu chu, Nova'n siatna tui fawn hung kinawk kâl ah khan, lauthawng le le Lalpa'n zia siatna lak ah lût tâk ding, umna ding ah, muan tâk ding ah a kawkmu kha chu muan umna ven ti. Tu'in Lalpa'n ei kawkmu sun chu a chapa chang khat neisun ei piak hi. Zia chau hi muan tâk um sun. Hung sim suk ka. Zia gual chun Nova'n, Nova in a bawl ta'n. Khatvei hung sim kit ka, a nal dan. Tuzan un i ti ka maw thugen hi lawsam sek ahi chu. Tun zia zatpi kha i gen tau a, Pathian in Nova kiang in thu tampi a gen a. A gente chu a bitna ding ahi, a thina ding hilo. Mangthaina lak ah kipat a bitna ding Pathian zuau theilo pa chun a gen ta. A gen chu Nova'n a ngaitha, a ngaithâk zaw in, zia gual chun Nova in a bawl ta'n. Hallelujah. Zia gual a bawl chu ahi chu Novate a bitnau chu. A hoi e, thugenpa thugen kha hile le, la thinau ahi kha kha. Hile le khan a hung tha sek ahi kha. Pathian thu i het talo tau, tu'in le ei nêl zut zut ding la kawm la chut pum u khan. Zia gual chun Khaizakham in a gen puai. Synod in zia gual chun a gen puai. Zia gual chun Nova'n a bawl a, Pathian in thu a piak gual in a bawl tai a ti. Pathian in thu piak gual a Nova'n bawl mai. Tichun Nova chu humbit in a um ta. A insung a zi leh chate tawh, inkuanpite chu tawh humbit a um tau chu. Bible i et zel leh, Hezekia kiang in Pathian in thu a hung gen kit a, a thi ding kuan ah, la insung sutup in a hung ti kit a. Tuzan un ei le pate ngaitua i tiu, sum hawlna in i hun zosiau mang zo ziang puai tiu. Khen ni khen thum bangzat hem bêk in kikhen hen lang, Khristian sungkuan sermon hi kigen leh ka ut tak zet a. Bible châng pakhat hung ka hung sim vak beh. Samuel pakhatna, dâk 8 leh kim lam a kita khu lo. Dâk 12 le Shillongte chu hak kel kul leng nalai hung tiu kha. Hak hak sawt thei hung tiu kha. Lal Saul. Samuel a khan hilo. Hi zaw he. Ka puai tai hi, a ziak chu gen ding ka hau talua, dâk a hung chawm ta. Samuel pakhatna bung 9 hin Benjamin phuan a sawl ta. E Saul, i suak tangvalte khat pui lang, ka sabiltung vâk mang hi va hawldok vat ah. Ka go lak ah simkhawmna hin ka go hi kem en lang, ka hausakna hi kem leh ka lopina kem intin, mi ei zana kem intin, chuti kha ti ti a ngaitua hi te in a. Tichun, Saul chun le a pa thugen zawm in a suak tangval chu tawh a pa go hawl ding ah chun a chia ta. Gam chuam chuam, gam nga, bial nga a fang u, mu zo diak talo kha. Zia tak ah chun thil pakhat hi a hung um ta. Saul in, Ephraim tâng gam a hawl suak ua, Salisa gam a hawl theng pek ua, a mu zo diak puau a, Salim gam a hawl un, a mu zo diak puau in, Benjamin gam a hawl kit un, a mu zo diak puau a, Zup gam a va tung ua, mu zo diak lo. Saul hi pil thei vang lak ahi chu, ti hung gen ahi chu. A suakpa kiang ah chu, chia kit mai ta hi ti. A chutilo leh ka pa'n sabiltungte lungkhampi talo in, ei chung ah lungkhamna lian zaw kha ding ahi, a ti. Zia lai ah Saul lungsiat um ka sak dan hi, a pa lungkhamna pen kha a go punna ding, a chapa Saul kha bangma ngailo. A go sâng a, a chapa kha ngainêp ahi chu. A sum punna dingte, a lopi punna dingte kha a pa'n a ngai poimaw a. Ziaziak ah chun ka pa hi a la piangthak ta maw dem? Sabiltung sâng a a go zawk chu kei ka hin, kei hi ei la lungkham ta mai thei a ti. A pa lungkham nai diak lo. Lalpa têl chu Saul chu hi ngei mai a. Jawlnei tawh va kimu ua, jawlnei tawh va kimu zaw kâl un Pathian in ki sung ah Pathian thagau in na sêm hi ngei in a la piangthak ta a pa chu. Ziaphat ah chun a chapa hawl dingin mi a sawl ta. Sabiltung hawl ding hilo in, mi a sawlte chu Saul a hung kitawk tau bang a gen e. La sabiltung hawl uh kha mu tau. La pa'n sabiltung chung ah a lungkhamna sâng in, ka chapa hi bang a ti ta di aw, ti'n a lungkham hi. Hallelujah. Zia gual pa chu tu'hin kimamaw ahi chu. Ngaitua ua. Go mai a buaina lai. Sabiltung chung ah lungkhamna kha, la sabiltung hawl uh kha a mu tau. Shillong ah hi bang a hawl a chiau maw? Mi'n a mu ta ve hausakna hi. Bang a pe em, mi'n a gâl leh a lûk tau. Lopinate hi i hawl uh, sânnate i hawl uh a phai. Maleh mi'n a mu zo tau, bang tak a hem ti hi mi'n a la tep zo tau. Khrista tilo ei su kipâk tak tak ding a um puai ti hi mi'n mu zo tau. Hal a hun. Hal hun tak zet. Kikhawm man lo khop ah i hawl uh hi mi'n mu zo, ne zo, luak suak zo. Tichun maw, pa chu hung piangthak ta. Pate haw insung hi, nute haw a nu chu hung piangthak ta. Pa sâng a nu khawk zong in chang hiu, ka la lam uh ka hung nga ngam puai kha. Mi piangthak zo. Sabiltung, la sabiltung hawl uh kha mudok tau hi. La pa'n sabiltung chung ah lungkhamna chu a bei ta'n, ka chapa hi bangti a ta di aw, ti'n a hung lungkham ma ma zing tai. La insung a dingin pan la thak kit a. Zia chanpi ka pang tai la ti mai thei. Thagau lam in khatvei la insung a dingin pan la thak kit a. La insung hukdamna long tu dingin kisa thak kit u. Bang a ti zia bang a kha pan la ha lâk leh mualpho maw, Setan in a hazat a luai kha. Thepna tuak nailo la um ahileh chu, beidonna tuak nailo la um ahileh chu, la pan la nai, pan la la nai pua tina, pan la tak tak ti mu. Beidonna hung tuak inla tin, haksatna hung tuak inla tin, Setan in a ha thep bêk bêkte hi Pathian in a hung doi talua ahi tina ahi kha. Pathian in hung doi lo leh maw, Setan in them pei kei pua ven ti. Kei vang thepna ka zo puai le ti kha ka taksang hi. A ziak chu Setan nang themtu kha tam talo. Bangziak a zia bang a tam khan a hung thep uh, la lul talo hi ve. Pathian â ding ah hin la lul talo. La insung â ding ah hin la lul talo. Setan lalgam hi suse tam talo khan a ti hi a mu ziakin Setan in a lau ah a hung thep ahi kha. Ziaziak ah chun damsung hun chamcha pan la dingin, i insungkuan humbit dingin, tu hun ah hin Pathian kochuamte pulpit chung ah gen ding ah kilawm lo himaleh, selfish tak in chanchinpha i chiapi hun ahi ta. A kilawm mai a, kochuam limna, puak vut vutna haw kha le, Lalpa'n ei piak hileh puak vut vut hitiu, a khawk puai. Ahinla, lunggil tak, lungchim tak a ngaitua in, chanchinpha hi ngaitua chet chet a hun tai ti hi he hitin u. Lalpa'n a thu malsawm ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, damna lei piak hi na poimaw tak mai sep ding ka nei nâk lai ziak un lei pia ahi ti hi tuzan un in lei hetsak a, kipâk thu ka gen uh ahi. Sep ding lei piakte hâtna ka mamaw a, zia hâtna chu Jesu min in la thu mangcha in hâtna ei pe chiat dingin ka hung don uh ahi. Kei u chun la, la ma-âng ah kipat a paithâk ka hi ta vem, ngaidamna chang talo ding ka hi vem ka ti lai un, Lalpa, nang in lei hepina, lei doisakna, ka insungteu hileh Pathian leh mihing ma-âng ah kilang ding ah zachat um khop ah ka kingai lai un, aw, Setan hin ei la thangsia, la kiang ka tun ding uh hi Lalpa a zada a, khati tak khan ei la bei ahi ti hi tuzan hun ah hin la thu in lei hetdawsak ta. Tuzan hun ah hin nang in lei ko a, sermon mangcha in lei ko thak kit ta. Tuzan hun ah hin Lalpa, damsung hun chomcha sung ah ka sep ding dik tak uh ka sep theina ding zia sermon ngaithatu zosia lungsung hin thagau in na sêm dingin ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.